estaré añadiéndole un poquito de coco rallado también, coco rallado. Y pues bueno, corazón, vamos a comenzar. Voy a comenzar abriéndolo muy despacito, muy despacito, para que no se escuche el ruido feo. Aquí está, aquí está, aquí está. Bueno, voy a tomar un poquito de coco y se lo voy a estar añadiendo aquí. Ven. Y con esta palita le estaré metiendo. Y vamos a probar. Que
es mi favorito. Y lo voy a abrir de nuevo. Aquí traigo un pedacito de coco sin hacer mucho ruido. Aquí está. Vamos a ponerlo por aquí un poquito. Me veo allá en el reflejo del espejo. Bien, ahora vamos a... Creo que a mí siempre me da comezón en esa partecita de la nariz o aquí arribita, pero siempre voy a vaciarle lo que queda del coco. Aquí está. Todo aquí está. Y lo vamos a batir de nuevo. Que se bata bien. Estoy haciendo este formato así. De enseñar solamente esta parte, que obviamente conocen mi cara perfectamente, pero voy a estar tratando que los videos que haga así de comiendo algo que me los piden muchísimo, comiendo sin hablar, hacerlos así, porque siempre hay comentarios un poco obscenos, siempre, pero bueno, siempre hay gente enferma. Y los roleplays, y eso obviamente lo haré mostrando mi rostro, que ya me conocen súper bien. Este labial que traigo es de los lipsticks que les he enseñado, que una vez que te lo pones te dura todo el día, y lo he traído unas 7 horas, yo creo, si no es que un poco más, pero 7 horas sí. Y miren, no me he vuelto a retocar ni nada, y como está, o sea, ya sí se ve un poco desgastado esta parte de aquí, esa, incluso de aquí de los lados, pero está súper bien, súper bien. Porque obviamente conforme van pasando las horas, con comida, con bebidas, con todo, es simplemente con lo del labio, lo de la lengua y todo, se te desgasta.
después que yo. Entonces yo le comenté que el algoritmo de YouTube tiene mucho que ver, porque depende de los videos que tú estés subiendo por semana o por mes, y por, o sea, lo constante que estés en YouTube. Entonces yo les había comentado que yo tengo mi trabajo, yo trabajo, tengo mi familia, tengo mis actividades, entonces no siempre me es posible estar grabando, pues ni en la madrugada a veces. También no puedo grabar, obviamente en el día no se puede. Rara vez está, si les he grabado de día, pero rara vez está silencio todo, porque esta calle pasan muchas personas, mucho carro. En la noche pues no siempre me es posible, porque a veces estoy muy cansada. A veces también pues hay mucho ruido afuera cuando hay alguna actividad o algo, entonces no siempre se puede. Y pues si yo estuviera solamente como concentrada en YouTube, que fuera, o sea, mi único trabajo YouTube, pues tal vez subiría más videos, dormiría de día y haría, o sea, trataría de subir 2 videos mínimo, a grabar 2 videos mínimos, perdón, por la noche, así se puede. Pero no, o sea, yo tengo mi trabajo, es por eso que no puedo subirlo tan constantemente ya, pero espero seguir como estaba al principio, 2 videos a la semana mínimo. Entonces eso tiene mucho que ver que YouTube te recomiende o no te recomiende. Y es bueno que aquí hay espacio para todos. Si empezaste antes, si empezaste después y eres constante con tus videos, obviamente si le pones más empeño que cualquier otra persona, o sea, que tengas tu recompensa, ¿no? Cero envidias, dejemos las envidias de lado, dejemos todo de lado. O sea, YouTube es para todos. Se terminó.